Y hola amiguitos de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén súper genial. Bueno, hoy voy a hacer con mi hermanita y mi prima Sofi un video probando recetas de slime, si salen o no salen. Bueno, como pueden ver, por acá ya están pues, los bowls para meter los slime. Bueno, sí, entonces sin más preámbulo empecemos con el video. Bueno, y acá estamos, mi prima les va a mostrar los ingredientes y le va a decir cómo se llama. Bueno, aquí tenemos un colorante que es el que vamos a utilizar para darle color a este slime, que es rojo fresa, como pueden ver. Colorante, fruta aroma, se lo recomiendo. Pero si ustedes no tienen así en polvo el colorante, pues pueden utilizarlo líquido para cocina. Bueno, sí, continúen con mi prima. Bueno, tenemos la maicena. Para este slime pueden usar pegamento blanco o transparente, que en este caso estamos usando blanco, todos estamos usando blanco. Y maicena, pueden usar cualquier tipo de polvo, maicena, harina, bien esta harina, leche en polvo o lo que sea, pero que esté en polvo. Y bueno, ahorita en un ratito les vamos a mostrar lo que es. Besos. Uy, preciosuras, lo siento, pero en este momento acabo de olvidar que también pueden usar jabón líquido, pueden usar cualquier marca. En este caso estamos usando jabón líquido de Surtifamilia. Pero esa maicena no les recomiendo que la junten con el jabón porque no les va a salir. Pero bueno, sí, no les doy más pistas sobre lo que vamos a hacer ahorita. ¡Nos vemos! Bueno, por aquí pueden ver cuando la youtuber está echando pegamento para comenzar nuestro slime. A ver si nos sale o no nos sale. Manita arriba o manita abajo. Bueno, sí, ahora vamos a empezar con la primera receta. Primera. Bueno, básicamente yo les voy a contar cómo es la receta. Primero que todo, vamos a comenzar con el jabón líquido. Entonces, vamos a agregar unas gotas encima del pegamento blanco. Vamos a agregar. Creo que acaban de pasar problemas técnicos, pero ya los arreglamos. Les recomiendo echar bastante para que les sirva el slime. Ahora nos vemos en la próxima fase. Bueno, sí, entonces ahora revolvemos harto, mucho, para poder que nos salga un buen slime. Miren, ya va cogiendo como forma. Si les pasa que le echan mucho jabón, pues después